Sebelum saya ngucap salam, saya mau kasih informasi dulu. Tolong, orang ganteng mau ngasih informasi. Silakan. Mpok Mamah dapat arisan, duitnya seperak minta dituker. Buat tuan rumah sama rombongan besan, tolong jangan lupa gunakan masker. Eh, Mek, lu nyuruh doang pakai masker, lu kagak make. Ini masker face shield namanya. Facial, Masker orang kaya face shield. Kalau lu kan 10.000 tiga. Facial, lu tahu artinya? Face shield, face itu muka, Shield? Shield pelindung. Oh, gua kira. Jadi pelindung muka gua biar kata orang Betawi bahasa Inggris bisa dikit-dikit. Oh, tapi muka lu kayak ikan cupang, Pi. Ikan cupang di dalam toples. Kayak rengginang hitam dalam toples. Oh. Pantasnya buat ngelas nih, Pri. Nih gue bilangin lagi sekali lagi nih sebelum gua ngucap salam. Minum jamu, makannya gorengan. Terus? Gorengannya dibungkus kertas. Buat tamu yang pada mau kondangan, isi amplopnya 50.000 ke atas. Tenang, Pri. Orang kaya semua yang Ini lagi zaman corona, yang pulang modal aja udah untung. Bisa aja lu. Dari Cikini ke Kampung Rambutan, ke Pasar Slipi naik Kopaja. Hari ini keluarga besar almarhum Nur Ali lagi hajatan. Saya nggak minta kopi, nggak minta rokok, saya minta duitnya aja. Pri, lu kenapa jadi artis yang susah? Enggak, gue cuma bilangin doang. Celutang namanya lu. Celutang. Iya. Oh, jadi bensin juga kondangan harus gede duitnya. Iyalah. Oh iya, beli celengan, beli kumoceng. Belinya di warung kopi, Bah. Tamu yang kondangan amplopnya goceng, nendok nasinya jangan nambah. Bener banget lu tuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ambil penggilesan, Bang, cuci sampai. Emang saya tanya siapa yang pada di luar? Eh, rombongan besan baru pada sampai. Oh, lihat. Ganteng-ganteng buat besan, Pri. Lah iya, termasuk gua. Lu nya jelek maksudnya. Siapa? Lu. Eh, otak-otak arem-arem, otak-otaknya daging kepiting. Biar pala botak muka serem, calon suaminya Ayu Ting Ting. Bang, kalau ambil kirisan cuci sampai beli nasi uduk di kampung Kedoya, Bang. Mau diapain? Kalau emang rombongan besan udah pada sampai, silakan duduk di bangku yang sudah tersedia. Bang, kalau beli nasi uduk di kampung Kedoya, ongkosnya buat naik mobil Austin. Kalau saya disuruh duduk di bangku yang udah tersedia, tolong rombongan gue yang sini banyak lo hormatin. Oh, iya dong. Lu minta ongkos buat naik mobil Austin, gue bolos segede tampak. Lu pakai minta dihormatin. Gua tanya, emang lu bawa siapa? Eh, buset. Eh, Bang, kalau gue mau beli apa dingin-dingin di kaki, pakai ditanya gue bawa apa? Lu kagak ngeliat gue lagi nyiriin pengantin laki yang mukanya ganteng kayak gua. Ganteng kayak dia. Dingin-dingin mencuci kaki makan bakwan gua selipin. Kadang lu lagi nyiriin pengantin laki, pengantin perempuan yang montok banget yang mirip Ayu Ting Ting gua udah siapin. Eh, jadi kali. Nah, belum tentu. Lah, belum tentu gimana? Gua udah bawa jagoan. Eh, kalau makan bakwan diselipin pisang nangka, pisang batunya. Kalau pengantin perempuan lu siapin, tolong bukain pintunya. Berdebah. No problem. Tidak semudah itu virus corona. Eh, rest area don't cry. Pisang nangkap. Oh, lu kata virus corona. Lagi mirip banget. Buset, jahat banget dong gua. Iya. Orang 4 bulan dikejar bingung jamaah sama corona. Iya. Udah. Udah. Pisang nangkap pisang batunya gua siapin pekes bedanya. Terus? Lu minta dibukain pintunya, langkain dulu, halangin dadanya. Mana gua lihat? Ganteng banget. Bang, bawang. Iya, gua liatin mana coba mainan. Eh bang, ijo-ijo, si daun sawi. Belinya jauh di kali semanan. Kalau bang mau tahu jago-jago Betawi, ih, sedikit saya buka permainan. Cek. Ah, tiang bendera cabut-cabutin, bendera suci kibar-kibarin. Gua tahu lu Jawa orang takutin, tapi bini lu nyuci lu yang jemurin. Lu mah bisa nyata, Pri. Eh, kalau siapin pepes pedanya gua bawa celupin pulang. Lu siapin palang dadanya, gua juga bawa tukang pukulnya. Mana? Kawan. Lah itu kagak. Lalu eh, siapa lu anak kecil? Di rumah aja. Lu mau ngapain? Lu jalan jurus. Coba gua lihat. Eh bang, Ah, tapi pantun buat abang. Teman-teman abang. Pantunnya? Eh bang, ada lilin dan sekado. Kenapa bang saya ada nyaliando? Buset aja nyata. Terus? Bang, saya punya pantun lagi buat abang satu lagi. Eh bang, kelapa buah di pelatih, ada perahu lurus jalannya. Berapa banyak jagoan yang saya kejar mati, ini dia jurus. Eh, kulitnya? Ada nggak kulitnya? Kulitnya. Oh, ini kulitnya. Iya. Badan lu tipis banget kayak jas hujan 10.000. Kan kulit, Jabri. Bang, bulan roa jangan dihitung-hitung. Soek. Baca rawi pelan-pelan. Oh. Saya malu sama arwahnya Bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Coba boleh. Cek. Cakep. Oh. Apa? Dari Mampang ke Kampung Muara pulang yang lewat Sipatan. Tampang-tampang lu doang pada kayak Jawa, gua tahu lu tukang ojek tuh di perapatan. Bisa tamu mata kan ojek online ya. Pengantin perempuan namanya siapa? Bella ya? Bella. Bella ada pantun untuk kamu. Dari siapa? Dari aku Rizky Bilar. Keren kan ganteng kan? Bella, kue lepet paling enak, bikin kering bikin kentang. Kalau Bella mau cepet punya anak, sering-sering tidur telentang. Apa? Cuek. Sampai jorok? Enggak, kalau dia tidur dia tengkurap, takutnya ngiler mulu. Bella masih suka ngiler ya Bella ya? Ya gila, ulangin dulu. Ada pantun buat lu. Dia bayarin terserah lu mau ingetin, nggak apa-apa. Ambil bantu main di dampu, pergi ke Bogor membeli kain. Lu tutup pintu mati lampu, mertua lu ikut, terus aja lu main. Apa sih? Gua dipesan orang tua sama orang tuanya. Jangan mantun jangan jorok. Main apaan? Si Bella sama dia bisa main catur. Kan gua begini nih. Kan gua begini tadi. Lu lihat dong gerakan tangan gua. Bego lu. Lu bayar berapa dia? Kenapa kan kenceng banget? Gak tahu urusan lu, gua mah bintang tamu. Sono gandum sini gandum. Masak air dulu dong. Oh, masak air boleh. Masak air. Biar Masak air. Biar matang. Duit ceban beli kue donat. Lu semua jangan sok ganteng, muka lu kayak perban sunat. Kalau jangan kok. Masak air. Biar matang. Masak air. Biar matang. Lagi apes ketiban kulkas. Lu jangan sok ganteng, muka lu kayak sampai bekas. Lah buset, masak air. Biar matang. Masak air. Biar. Makan opak di pinggir sumur. Lu juga jangan sok ganteng, muka lu kayak sempak dijemur. Sono gardu, sini gardu. Pukul tong-tong kayu terme. Jagoan gua sama jagoan lu kita adu. Yuk kita tonton rame-rame. Kali bang. Mana? Ya kecil banget ya Buset. Apaan dong, tebel nih. Bang, gua punya pantun buat lu. Bang, lu tahu pohon jati? Itu pohon jati ditusuk peniti. Terus? Kalau lu tetap kagak ngerti, kita berkelahi sampai mati. Sampai mati. Sampai mati. Sampai mati. Jangan mati, jangan mati. Ntar lu kagak bisa dibawa pulang. Jemput Tegal Alur sama disebut Pondok Rangon. Covid lu ntar kata. Apa kata lu? Sampai mati. Sampai mati. Kalau emang tuh peniti, tadi itu punya tujuh kan tujuh. Kopi. Kopi. Itu peniti ada dalam peti. Kata dia mati. Sampai pulang naik kongkinya positif. Naik kuncinya positif. Positif. Buktiin. Ada di sini nama positif. Coba tanya. Ada orang positifnya. Orang datang katanya. Bang, pelite suhunya hitam dipasang buat menerang. Ini hari kita berantem, kita booking. Siapa yang bakal menang? Minta bantuan. Orang mainnya kurang. Keroyokan, keroyokan. Emang cikaan lu. Gua minta bantuan sama dia. Lah, ngapa supaya cepet habis? Lah musik, musik mainin musik. lagi nggak? Lu jangan malu-maluin tuan rumah lu, kan udah dibayar. Udah. Ada lagi nggak? Nggak ada, udah. Udah. Gini lagi, tolong ambilin gua galah. Buat apa? Jagung putih gua pengen kelapain. Terus? Kami semua ngalah kalau bagaimana kalau pengantin tinggal tikahin? Bang, kalau jagung putih dikelapain, potong ayam buang bulunya. Kalau pengantin mau ditikahin, emang udah ada penghulunya. Potong ayam buang bulunya, gua makan pakai nasi uduk. Iya. Lu nanya penghulunya, ada lagi duduk? Ah,